Awor aki ta esun di asignatura aki ta na mando, pero mañana ta e otro. Ke men dus e rolnan lo por kambia, ke men dus esun ku ta kere ku awe e ta safe pasobra su gobièrnu ta na mando, mañan e por ta diferente. Dus esei ta kona ku nos ta bisa ku nos no por permití bin den un tipo di prestatiemanagement asina ku nos por laga nos ta laga porta habrí ku mal uso ta wòrdu hasí di dje. Dus, manera mi a indiká promé, aña pasá nos a manda dos diferente karta pidiendo Minister President pa wanta un rato ku e prestatiemanagement kinanan. E hasta mi por bisa e voorlaatste vergadering ku tabatin ku DRH, si mi no ta ekiboká, den fin di novèmber mas o ménos, DRH a hasta bisa nos ku nan ta bai stel voor na gobièrnu pa hasi e aña aki komo un tipo di overgangsjaar, ku no lo bai tin ningun tipo di gevolgen pa e rechtspositie di e trahadó, pero lamentablemente den e landsbesluit nos no por wak esaki ta bin dilanti niun kaminda. Ke men dus i nan bo ta wak ku nan no ta kumpli ku nan palabrashon. Dus bisando esei, nos a bisa yora wèl mirando ku e kokinan nan ta kreando un pániko sigur ku tur su rason bou di miembronan, bou di ámtenarnan, nos sindikatonan akinan sinta, sindikato spa, Simar, Sada, Sepa, Topa y FTA, digo cu disculpa FTA pasobra nan tambe ta den un training awor aki cu nan por ta presente, pero e sindicatonan akinanan awor a dicidi di pone un carta riba mesa pa nos manda gobierno awe unda nos ta exigi gobierno pa trek in e landsbesluit akinan of schort e op te cu ora cu nos por sinta na mesa yega na algo cu nos por bisa cu esaki ta worde carga door di tur hende. Anto e carta aki ta bay awe ainda. I den e karta ki nos ta bai duna gobièrnu, Minister President, te ku dia 27 di yanüari, na mi spik un rato, 27 di yanüari e aña aki, dus aki un par di siman, pa aki un siman i mei mas o ménos, pa duna un kontesta ku ta trèk in e landsbesluit òf ta hou e an. Ke men dus nos no ke tende di bisa nos bin sinta na mesa sigui papia, no, nos ta bin sinta papia ora esaki wòrdu opgeskort, ora wòrdu ingetrokken. Ke men dus nos sa kon e gobièrnu aki ta bin ta trahando, anos, mi por bisa pa, mi por papia pa nòmber di SADA, nos sa bon bon ku nos no por konfia den palabra di e gobièrnu kinanan, nos ta maki mei. Ke men nos ta bisa ku pa dia 27 nos no haña un kontesta satisfaktorio bisando ku nan ta hou e an, nan ta trek e in i pa djei nos bai sinta na mesa, anto e ora no ta keda nos nada otro pa tuma kaminda pa korte ora, pasobra nos no por bisa ku bo ta bin ku algo ku por perhudiká e trahadó den su futuro, den su trabou, anto ku anos komo sindikatonan manera ta wòrdu insinuá ku nos no ta hasi nada. Nos ta hasi algo, esei no ke men ku nos ta tur dia dilanti kámara di prensa, pero nos ta bezig, nos tabata bezig konstantemente riba e tema kinan, pasobra pa nos e ta un tema hopi importante i bij deze mi ta kere ya boso sa ku e karta aki ta bai sali awe, nos ta bai mand'é tantu via mail i via bit pa mañana nos no tende ku nan no haña karta, pasobra esei tambe ta un un fenomeno ku a bira un práktika normal di gobièrnu aki ku nunka nan no haña nada, nan no sa di nada, pero djis pa boso sa ku e karta aki i pa nos sa ku tin hende ta wak e rueda di prensa aki pa nan sa ku e karta aki ta bai sali awe tantu via mail i via bit. Manera el a bisa tantu bia, e no ta ku nos no kier e prestatiemanagement, pasobra semper ta bon pa bo wak kon bo ta funshoná pa mehorá e dins, pasobra si bo wak tambe pakiko e ta, e ta pa mehorá. Pero, manera el a kabi bisa tambe, ora bo ke bin ku mehorashon, bo tin ku zòrg si pa e bai na un manera responsabel i realístiko. I no ta nos ta bis'é, den e mesun rapòrt di Deloitte ta bisa ku ora ku bo bin ku algu ad hoc, bo no por garantisá ku e lo bai na un manera bon i ku lo e lo bai na un manera realístiko. Anto, loke ta skibí den e rapòrt ta loke nos ta pasando den awo. Pasobra nos ta ripará ku nan a pasa algu lihé lihé, ad hoc, anto ken ta esun ku ta ser perhudiká? Ta e trahadó. Ora nos a bin ku nos promé karta, nos a mustra nan, Bo tin 90 dienst. Bo a bin ku un pilot jaar ku no ta ni ful e aña, ta un par di luna, anto den dje bo a bin ku 38 dienst. Unda e otro dienstnan a keda? Pasobra si bo ke pasa algu ku ta bai perhudiká e trahadó, Tur hende mester ta na altura, no un grupito so, anto bo ta bisa a base di esei bo ta bin i bo ta pasa algu. I pasei nos ta bisa, nos no, no ta ku nos no ta djakuerdo, pero e tin ku bai na un manera realístiko. Anto pasei nos a bisa tin ku bini trek e in, paso e trahador ta bai ser perhudiká i nos komo sindikato, juist esei ta nos responsabilidat. pa protehé e derecho di trahadó.